Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. uHappy Mashiyane umfana omdala, iliwa libhekwe ngumoya. Umfana omdala ke uphinde akalifumana ithuba lokubana sayinwe phala iqela ke leStellenbosch. Khumbula loo nto okubana ke elaa qela belithe makeze kazotreyina lizothi limjongise sokubana lingakwazi na ukumsayina phantsi kwesandla ke somqeqeshi nguGavin Hunt. Ngelishwa ke lomhluzi wamanqina ke kwavela uTerence Mashego, umfana omdala ke wabe ke uthatha indawo kaMashiyane phaa kwelaa qela ke leStellenbosch. Iqela likaGavin Hunt liye lasayina ke uTerence Mashego kwelaa cala ke laseleft endaweni yokubana lisayine uHappy Mashiyane. Khumbula into yokubana ke uMashego lo ebelowunwe yiSundowns imlonele phaa kwelaa qela leDurban City. Wacaba ke phakathi kweSundowns neDurban City ukhona kungavani malunga nelowuni le kaMashego xa elaa qela ke belifuna uqhubeleka naye umfana omdala. Kwacaba ukhona apho ke kungavanwanga khona, iSundowns yamthatha kuMashego yamlowunela phaa iqela ke leStellenbosch kule sizini zawuqala. Kulapho ke loo nto ichane indlela ke kaHappy Mashiyane okubana ke elaa qela leStellenbosch lingabi samsayina umfana omdala. Sithetha nje nawo ke ngoku inkwenkwanyana nguHappy Mashiyane iyi-free agent, uzothi ga ngoku uzophinda aqale phantsi umfana omdala akhangele itimu azothi ke azimanye nayo. Siselapha ke kuHappy Mashiyane. Umfana omdala ke kaHappy Mashiyane kuhlela iminyaka esixhenxe phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Product ke yeqela leKaizer Chiefs, wenziwe yiKaizer Chiefs usukela ezingcambini umfana omdala. Udlalile ke uKaizer Chiefs leminyaka ayidlalileyo umfana omdala. Izinto ke kodwa azihambanga ngendlela ebefuna zihambe ngayo umfana omdala. Phana phaa ke kakhona ke ukubethakala. Loo nto yakhokelela into yokubana ke iKaizer Chiefs umfana omdala imlonele phaa kwelaa qela ke leSuwelele FC phaa kwisizini ephelileyo. Nakwelaa qela kumfana omdala phantsi kwesandla ke sikaSiema Lehlohonolo Siema ongumqeqeshi weSuwelele. Kangayifumani game time phaa uHappy Mashiyane kwake konke. Wathembisa ke uLehlohonolo Siema into yokubana ke xa bephinda bezibuyisa izintwana zimbini uHappy Mashiyane kunye ke noSamkelo Zwane, uyathembisa into yokubana uza kubasebenzisa. Qhiqhaphu akasayithethi loo nto. uHappy Mashiyane akasakwazi ukubheka kwisiWelele FC xa iKaizer Chiefs imkhulula ngokusesikweni. Wajongana ke ngoku neStellenbosch umfana omdala enethemba lokubana uGavin Hunt uza kumsayina. Qhiqhaphu kwavela ke into kaTerence Mashego, wathatha ke indawo kaHappy Mashiyane. Kwanyanzela into yokubana uHappy Mashiyane ke makafe namthanyana umfana omdala aphinda alinde akhange into yokubana ke akho timu yawuphinda ivele inkqonkqoze phaa kuye na. Injalo ke baphulaphuli ke nani ke ningake ningena nitsho nento yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.